Jotono no mas saklayo o video kubang mano ko khamya tongo amoni bagay headphone thubi naikhe chanai eba headphone kwrwi hinke bolongo thangi naimano hambai. Guiding sakao naising gaitango reke reke wino phaibi Iko ani mukhang naikare ani kislang se nagari hine reels khai tongjauka dol lok borok no tam sajina hino nung sakai nung si chaya hinjago bobo borok khai tai hamya hinjakliya kaham no hinjak sinai motok jagoro hinai na ani kislang naji da hintong. Oh, tabuk se saimano tabuk insta reels khanya sekang mukhang phunugya kislang se first phunung nai second ningka abuk arso se mukhang phunugo tabuk ni insta khanya rok ako belai kok saka nailai siwano video. Iko morok khai jaga khoijak rep khai klangjak nai rokta aino se nunglai leptin bising ro klai tongmasiu ang bono khonya chilano sanamo chungo nung bo burino khoikya o jaga ro klangmani chali eta norok ni bagui nok kwbang man tong bwle norok khonya ngai nogo khoilai me deba o leptin ro sa chaba manka buino Ajorano baike Iko mukra jara khai deli kabu ke jaga khoilai manjak po rap khai manjak po bini ke sara dino dukhu mamang bai nung jesakpano reels khai tongsiri insta nung tai bwrebo malangliya nono bwrebo hamjaknai kwrwi nung khai hintong na ang video khai kabui phunung mangkhe ano bwrwi ro hamjaknai hinui ako nono bwrwi rok khai sabo hamjaknai hino mukhang je batima hai khusui te torlangmani sana lab kwrwi bai ang nono sao nung bwrwi rok ta hamjakuri kopal nini o insta hima rok ta khasidi direct nung ang bai contact khasidi ini simi nung insta o dukhu rina nangya ang nono contact khairwano nini o kabui phunung maro ang nugui maliya Okmana Ajorano baike Pokshina Ajorano baike Pokmana Iko morok khai Tripurani top bak barokta mo kuno mochang mani khada haida tedu sagaro songkoni mathe aro thut ako tamong masina hino agartala bara tonglayo khabin bosai hinta borong sipa kusup chana haindung borok sa sarigong photo rok bojakti hinta tetu sagao songkoni mathe kanai phaidinga bisi kok salaliya borok busu comment kaham man nalegena Tetu sejak beri rok jotono da falnai lei hungke borok kotoni kolok senangnai class 5 bori nani tongo tabuk sela thui simi taya karde nungo nai kubuina sila lolai lila gila chijago belai abuk atuk tong di buina sigo nono belai keno tabuk nungda ano oro lati yakhe dara ring dong ani lei no kusum nani damna imang ge guys tin video asukti nyong siwana chajakwa like share comment khaidi no ani first time roast video khainai mani no sana kari kya je kata channel manjak phanya rongno